Hais nyob zoo, nyob zoo sawv daws na, hnub no peb tuaj khaws khib nyiab yom. Yuav txog vas xaj ces xib hwb lawv coj peb tuaj khaws yom. Peb kuj tuaj tag nrho peb lub hiav yom, tiam sis ib co lawv maj maj ces lawv mus ua ntej tag yom, ces tshuav peb hoob thiab ob peb co nyuam nploog nrog peb lawv qab na yom. Ces peb yuav khaws tim tab laj kom mus txog ntawm peb lub hoo hias yom. Peb lub hoo hias ces mus 30 nas this mam li txog yom. Ces qhov no peb tseem tab tom taug kev mus yom, peb taug kev mus ces peb khaws mus yom. Ces peb lub zos zoo no yom, nyob ncho pa thiab tsis tau, txoj kev tsis tau puas yas yom, ces peb tseem tab tom taug kev khaws mus yom. Kuj muaj xib hwb thiab, muaj peb thiab tiam sis xib hwb lawv caij tsheb yom. Cov no kuv thaij pab hluas nkauj no yom. Ces peb tseem tab tom taug kev mus yom. Qhov no peb ib co xib hwb lawv los nyob no tos peb yom, ces peb mam maj mam khaws qhov no mus puag tim peb lub hias yom. Hnub no cov laus kuj tuaj nrog peb khaws thiab yom, tiam sis tsis pom cov laus li, pom tus yawg no ib leeg yom, ces kuv thiaj lam thaij rau peb saib yom. Pom nws ib leeg, pom nws ib leeg nrog peb cov nab hias khaws, ces kuv thiaj lam thaij rau peb saib yom. Qhov no ces peb tab tom khaws mus, peb nqa ib lub hnab no ces ib leeg tuav ib tog ces ob tug nqa tim cov npluav qab mam li khaws tso rau hauv yom. Ces nej saib peb lub zos, peb lub zos zoo no na. Qhov no txoj kev yog txoj kev hauv pas zos txoj kev no, peb tab tom khaws mus yom. Lub zos no ncho pa thiab, txog caij muaj cua ces nws muaj cua heev yom. Cov no kuj tas npluam, tas npluam kuj tuaj, tiam sis lawv caij tsheb xwb yom. Tus no yog peb tus khu pab caj hoob yom, khu pab caj hoob tsam hais kom lawv thaij duab sis tsis paub xyov lawv thaij duab dab tsi no yom. Ces qhov no peb tseem, peb taug kev los kuj deb kawg, kuj yuav txog peb lub hias thiab yom. Ces kuv thaij qhov me no peb saib yom, ces peb tseem khaws khaws mus kom txog peb lub dam peb lub hias yom. Qhov no qhov yam ua tag li, qhov no ces twb ze peb lub hias lawm yom. Peb khaws cov kaus poom khib nyiab zoo no. Muaj plho qhov noom muaj ntau ntau yam peb khaws khaws khaws. Qhov no ces peb muab pov no yom, ces peb mus tim hias yom. Hnub no ntxov ntxoo yom, tsis tshav kub yom, ces hnub no peb hmoov kawg peb tuaj khaws khib nyiab kuj tsis tshav kub tiam sis nws sov sov yom, sov kawg li. Ces qhov no lawv mus tom hias ces peb tseem mus pem kuv tus phooj ywg, peb mus yuav tes thiab mus haus dej tso peb mam li rov qab mus tim hias yom. Ces lawv mus ntej tag ces qhov no peb los ntxuav tes, khaws khib nyiab ces tes qias neeg dhau ces peb los pem nws tsev ces peb los ntxuav tes thiab haus dej tag tso peb li mus tim hias dua yom. Ces qhov no peb mus ntawm nws lub tsev lawm, lub tsev ces zoo no na, peb nyob rau tsev zoo no yom. Ces tseem mus tso dej rau peb ntxuav tes yom. Peb rov kais dej zoo no. Tej co kuj siv qhov no xab no, tej co ces tshau yom. Tshau dej ces toj xav yam no ces coj los tso tim daj, tes dej los ces los no yom. Peb tsis yog toj pem kwj ha los peb tshau yom, peb tshau yog khawb qhov no xab ces mam li nqus hauv los yom. Koj tuav rau kuv ntxuav tag kuv tuav koj ntxuav yom. Ces kuv thaij nws lub tsev no rau peb saib yom. Lub tsev zoo no, muaj tsob mam mi thiab muaj os thiab muaj qaib thiab muaj, ces qhov no kuv thaij yom, kuv thaij lawv lub tsev rau peb saib yom. Qhov no ces nws nqa dej tuaj peb haus tag ntses thiaj mus lawm tsev yom. Yog tus os poj qaib, tub qaib, kuv lam tau nej saib yom. Ho tus no yog tus phooj ywg Nplog yom. Ces peb txawm tes hauv dej tag peb mus, peb tseem tab tom rov qab mus tim Looj Hias lawm yom. Lawv mus ntej tag peb mus lawv qab yom, ces qhov no kuv thaij peb tseem lawv qab mus tim Looj Hias yom. Kuv tus phooj ywg no tseem nyob ze Looj Hias yom, ces peb thiaj los ntxuav tes nws peb mam li lawv qab mus tim Looj Hias dua yom. Ces ze ze ces peb mus ntxuav tsuag tas peb mam rov qab mus tim Looj Hias dua. Ces qhov no peb tab tom mus yom, ces kuj los txog peb Looj Hias thiab yom. Ces Looj Hias coob puag tid tiam sis peb tuaj lig lig ces lawv twb nyob ib pawg tid, peb tseem tuaj tuaj, peb tuaj lig lig peb mus ntxuav tes ces lawv twb txog tim Looj Hias ces lawv twb mus ua pawg ces peb nyuam qhuav tuaj tuaj. Ces lawv twb luag ntev yom, ces xib hwb twb hais kom nyab nyab pais kev khib nyiab ntawm peb lub Looj Hias yom. Ces Looj Hias coob kawg. Tus zoo caus muaj, tus me tus loj muaj yom, ces peb tab tom taug kev mus ua dab tsi na. Looj Hias kuj coob kawg yom, tus me tus loj los muaj, ces qhov no peb los ntawm peb hoob, peb los ntawm peb tus qhab nab hoob, tus qhab nab hoob tus no yom, peb tus qhab nab hoob na. Kuv thaij peb Looj Hias peb saib yom, peb Looj Hias Looj Hias ob sab yom. Kuv lam thaij me me no peb saib yom. Kuv thaij me no peb saib yom. Lwm zaug kuv mam los thaij rau peb saib dua.